Lakour Dapel pe pas lo set zafer kriminel dan son dezyenm sesyon pour sa lannen. Tou le senk ziz Lakour Dapel ti prezan bomaten letan sa bann zafer ti ganny mansyonnen. Parmi en dizenn zafer sivil, i osi annan en zafer konstitisyonnel. Kevin Malbrook i donn nou plis detay. Sa zafer konstitisyonnel i konsern Msye Bernard Sullivan. I pe fer rapel kont desizyon Lakour Konstitisyonnel ki ti rezet son petisyon kont son larestasyon e detansyon an Oktob 2010. Sa ti akoz sa letan i ti'n met portre en minis lo son transpor avek mo tret par anba e ti pe dray dan lavil. Msye Sullivan ti dir sa larestasyon ti vyol son drwa konstitisyonnel e laliberte lekspresyon.